1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Oke, kita lanjut lagi perjalanannya ke bala pulang. Masih nyetep Vespanya, tapi gue dapat bantuan sama Ali Compong. Bismillahirrahmanirrahim. Menan, gendongnya nih. Berat banget ini tasnya soalnya. Buset. Karena ini ada kruk asnya. Duluan dulu nyetapnya. Capek banget soalnya. Jadi dibantu sama Ali Compong dulu ini buat nyetep. Untung suasananya adem ya, jadi ya aman lah. Dasar Ali Compong, dia nggak kuat kakinya, kakinya nggak kuat. Ali Compong si gila lemah, Ali Compong si gila lemah. Aduh, lemah. Aduh, adem sih suasananya, jadi aman. Jadi kapan kalian main ke sini? Oke? Karena dia nggak ada remnya, jadi harus bener-bener pelan banget ini. Ngandelin oper gigi juga sih adek gue ini. Dia sudah termasuk jago juga bawa Vespanya. Nggak usah diraguin lagi deh. Yo, siap.
Aduh, lelah juga ini kaki. Udah jalurnya udah ke jalur gede, jadi lebih enak dan tinggal nerusin aja sampai ke kota. Jalurnya lebih enteng lah, lebih ringan dan lebar juga, nggak banyak tanjakan. Kalaupun ada tanjakan, ada space buat ngedorongnya, jadi lebih aman. Dingin tapi men. Untung adem, jadi enak banget. Sekalipun nyetap ya, panas-panas dingin. Aduh, udaranya seger. Gue lebih ngamanin jalan juga. Ngamanin jalan juga biar si ini aman juga. Siap. Tadi dia mau bantuin juga sih, cuman kaki nengkreng dulu men. Gua selalu ngajarin adek gua buat bisa mandiri sendiri, karena gue di rumah kegiatan apapun yang sekiranya gue bisa bantu, gue bakal bantu. Apalagi soal kayak gini, karena gue pernah ngalamin banget. Gue nggak punya kakak cowok, ada yang nakalin dan sebagainya, gue nggak bisa minta tolong siapa-siapa. Sekarang dia punya gue, kalau ada apa-apa pasti gue bakal bantu. Selagi dia benar, pasti gue bakal bantu. Zamannya gue berantem atau ada yang nakalin, nggak ada yang ngebantu, karena kakak gue cewek semua. Bersyukur dia punya kakak cowok. Gue dulu pengen banget punya kakak cowok.
Ketika ada yang nakalin, serius, gue paling benci banget pas lagi zamannya sekolah SMP gitu. Ada yang nakalin, gue nggak bisa minta tolong siapa-siapa. Teman hanya sekedar buat cerita saja. Zamannya dia, gue udah gede. Seenggaknya kalau ada apa-apa, gue bisa langsung datengin. Serius. Semoga jadi ada yang baik buat jaga orang tua, apalagi udah nggak ada bapak, jadi standby di rumah. Amin. Sedikit emosi meluap-luap. Aduh. Lagi nak Tuhan? Egal. Jalurnya lumayan jauh sih, nggak lumayan lagi, jauh banget. Kayaknya udah sampai nih. Aduh. Udah sampai nih. Hei bro. Aduh. Kan mati dong,